Naragsakmi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kadatayo amin, ditoy agtultuloy ti pannakikadua ken panagyaman. Naragsakmi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sa okentawa, mariknam ti rago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Inakpay ag grocery, sakbay ng agawidag. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ Ti asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video up ida. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan. Ha? Kayat mo asawan? Okay laan agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan da ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumong-basungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka? Ano kayat mo? Ay! Anay ko manan. Inbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulak. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan a plato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. Agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wanuranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat na nga aramidem. Tapno awanen ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Adda kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito ay. Ma'am Sheila. Adda kadwa maalalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na. Ay!
Ay na. Ay. Makamo ka man langan iti biyag mo. Garanggandyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilin lang ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, na? Ha? Wen, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo di ta silid mo. Ay, uhon, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaengak. Makipagnanaed ka laang ditoy. Isungawan karbonam amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko amismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Tinaulbod dayta. Sana nanaskan amamwam. Kan dayto'y ti tandaan naman. Iti kanito nga dadakas ang mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagiti lintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan amapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsinayo ida. Kailiw ko ni Maria Angela, ti anak mi nga daken kuana. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Tiagin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen papa. Makamuka no agmaymaysa ka amapan, wenno mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay a pumanawag. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad da ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybay-an ni bebe.
Adtoyan ti kapiyo, senyor. Agyaman na, Lolit. Agkapi kayaw, ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo amabisinan, iti opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa nga ingato yo, senyor? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas iti sigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta saanak mat nga agbisin ditoy, ta nagado mat ti makan. Saan dakmat nga imutan iti makan, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wan, sir. Itatanapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan ka itidakkal agatan. Anya kay dayta, ma'am? Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang may patungpal. Gaputaad da ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga minday taaya, ma'am? Pukawam ti ubing. Ha? Pukawag? Anya ti kayat mo asawon, ma'am? Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito'y balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasano, ma'am? Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigre? Ay, awan tigre dito, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pues, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsongbat ka kanyak. Tasi kantumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Ko, ma'am. Sige, siya kunti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin aparikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksanak. Natural amairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Owan, mama. Sige, siya konti makaamaw. Kat, gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito'y nga aramidag. Tanodyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Awan, ma'am. Sige, rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apukawak. Maawatam. Uwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kamin kan ni baby.
Daklat na maywak sa iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana, sa ita agbabawi kan. Pampanunutek ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo, no adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katidado maakwarta, iso ti inaramat ko tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. Wen, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awinaswasyo ti relasyon nyo. Kaputadyak kayat ti riribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan jak imbagbaga nagabrudak. Basta imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y ti riribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidok. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay, nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayong saganak adedi na. Mabit laang mon, baby. Taala, tay di din wan. Oh, atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisen. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila asa pulan. Katda kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag.
Sapay la ko ma, ta makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubing. Agawid ta na Milay. Nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige ma'am, inak nga rod magkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay sigurado ka ma'am. Asidagla ang matije balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rod, sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Nainbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim ka da kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik ka da kayo. Kat da kayon ti mang padakkel. Ano niya? Sige, da kaming timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pailaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kumaanawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nagkinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing? Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am-amok akabagyan ti nakirilasyonak. Kan maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan nasayaat akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asim mangbay dito'y balay.
Maria Angela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wen, ngam awagak lata iti Angela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wen, Nana Milay, tamo mat nga aging gaita, katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang ayos lata kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes matinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa maysa nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tan nakaanak pa'y, kat paanak mo't tan abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangit ka. Kunak man nun nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko nagiti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ugbing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardeng kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Loli. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti duwa nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti salad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Sir. Nasayahat mo. Nakaturog. San mo baybayan Aywa naman na imbag. Word, sir. Sige nga rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at da mga iwan iti anak ko. Corazon. Sa dino tayan mo.
Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga, Alangarod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mat ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay na, ay, napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kan kuana. Ala nga rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, ala nga rod. Kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O, sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo, idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw ngay masidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka gumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela iti rabii. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrat. Nukasta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalatan naging gay balayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam... Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksanak. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mau. Idi kalman pa'y laang nga ururayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka.
Amok nga ti ugali, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itad. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige, aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, tasi ka ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagaklaog mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik dayta a kwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am. No kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsintonadaw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainti unaw, 22. Nay, nagadula iti a kwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti a kwarta. Jak gargarawan, jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan, Perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya ate. Uwan nga, Rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ayun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti araramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagandadala makabsat mo, saan ka di? Wan, ngam jay lakatukad ti kasapulan datit itid kao. Kat ada kadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaeng ti agnomar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Sa bagay, husto ka. Katidakos, saan da nga ammo ti agbayad? Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga ti dadduma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga kasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnomar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di da mo agbayan. Husto ka. Ada na sa uninanang kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta.
Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanon tan dito'y balay may Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawidag. Alang rod, umay kan. Bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito'y ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta maira na apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan, Albert. Intag ka pa. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, adda ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo B8. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adda linutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Jesiled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo pa'y. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Diyak mo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumatan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaddaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso sige. Inawat kong ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamot ten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanatnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala tanga inawat mo day tanga ubing, makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumot aparitan ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na? Silulukat tiri daw tayo para kankwana. Sige, sikat ti makaam mo. Basta tinapatag, aywanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta, aywanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wan, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wan, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta.
Akas nga saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo. Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya? Dayta ti pudno, Albert. Sana pudno dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso kano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon, gaputa anak na ti ubing. Kan may sa, nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert, nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko, tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kaya't amangag ti panang lipot mo kanya. Awan tinasayata pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, Nana Lolit. Word, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainan na ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Word, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Word, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kaya't akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwarte gate. Aniya. Siyak amis mo tinangyawat iti ubing, senyor. Kasta ka di. Ngam na kunakanyak ni Corazon, nga iti maisang aldaw, kat awagan na ni Sir Albert, ta ipakita na dagiti singin. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Saan, senyor? Saan nga agul-ulbawd? Basta urayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singin. Day talaeng, tadi na imbagano kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis na nga uminom, Albert. Gaputain nalan ni Corazon ti anak ni. Anya? Impanaw na ti anak ni. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta? Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo noan niya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadyan na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan nakan nga imbibiyang kadagiti anak yo? Ngambala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumata kasta. Ala, uminom tadani. Danggayan nak na uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan kaganay gayam.
Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kumani korason, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksi mo day tayo ti panunot mo. At da nasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dinoy tanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tanga ubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano a talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na ito ginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Oon, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawa? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Oon, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindwa pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Ammo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga ammo, ma'am? Tadak mo't diti syudad. Kad saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaammo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adtuya, si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso aditoyak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay gampapananda nga ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga nupinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar.
Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka mat lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon anak ka short pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwon, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti panakaammo, panagyaman ken panagayat. Senyor, imo nag-ijeselid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir Iso ama ditirik na na. Iso aday jay. Agungungat arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka mat lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Pudno, but senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Wood, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. No sa dino nga tatinapanan na, katrabrabeen. Uy, ikan na pa iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ikan na pa iti ara punak. Darasam! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinakmayan ti asawa! Kapakan ka! Albert, agsapan. Ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam. Nga agbalbaliwan. Katurnusan nyo ti relasyon nyo nga agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mangayat kan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga ingkalay sa ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na imbaga na kami ti amana. Gapo ta isu idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngam da tayo. Papa. Asawa mo ni Sheila. Kat sursurwam nga ipateg. Diyak kaya't asursurwan nga ayatan ti kaskan kwa na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kayat asursurwan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay, no kastang ad-datan iti trabaho. Anya? Agtukyat tiriknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawi din itinaganak kwa na. Manumatan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tiriknak kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Ngauray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan, ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay tamay sa ka nga rodan nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday ta nga ubing. Ngamin, kasimat. Data ti makatulong kan kwa na.
Kanayon ka diya sa rongkaran ti inana? Wen, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na aling-ay. Ay, naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon nalata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Isunga awan parikot iti dayta. Ay, nasaya at kay tipada matao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakaay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad na sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mat ipangtakin ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di ka agdanag. Ta saan kunto nga ibagakan ni Sir Albert? Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasyay laag ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano din, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas iti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Pakaragsakam ka di atalaga ti pandakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O, ala, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungat ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayon ang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat,
Pakumusta am ti anak yo? Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mo ti anak yo? Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kan kwa na. Agamakak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak ka sa pulan ti tulong mo. Albert, talaga ka di adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amabayin? Among ka di no apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Dinak maayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert. Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang itiday ta arason. Taas sino ti ayatan? Dayjay ako rason? Sumardeng kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipom day ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos! Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko apapananta. Tanaul-uliman. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon? Diyak amo, Ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanyak ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputa na amiris na abiddo ti relasyon da ka ni Albert. Kayat ko amakita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Diyak amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanyak. May papan kadakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Iswaday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang aruden. No apay nga minasimurot kapay laken kwa na. Kaya't kula amaamuan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak kano iti dakkal agatad. Basta ibagak kan kwa na no sadino ti ayan ni Corazon. Katulungak kano amang sapul kan kwa na. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan kwa na? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka man nun, Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isu nga awan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Taimas ti lutok. Sika? Saan ka di arong bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok anabannog ka anangaw awir kan kwa na.
Saan abali ta nakaturog? Iso asya kon ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya ti lutom asidaan, nana. Adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya atak ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak ta, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Nakuna ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano. Iso nga inted dati ubing kan kay. Ha? Saan, Albert? Adaak dito'y balas yung taaw. Kasano ko mapasamak tigas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tayo ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan iti balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adak dito'y balas yung tao. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano at dadakas na napasamakin ko, ana. Mamati ak nga awan dakes ang napasamakin ko na. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bidot na talaga ti pag-andang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert, ti anak ko. Unamot nga min, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. Katsapay ko tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan ko, ana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Mananaga na ka talaga. Anya tinapasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas ang napasamak iti anak mo. Urayam ti awag ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! Waiter! Mom! Waiter! Mom! Ito na pa iti anak. Darasam! Natangal amin nga arak yo. Ang lamasak iti anak! Senyor, ay dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya daka sa damag? Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Na disgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Oh, anya dayta? Anya daka sa damag? Ni Ma'am Sheila, ada iti ospital. Da disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Na disgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya? Anya tinaramid na? Jakam mo, mapanak ka no ita iti ospital, senyor. Kastati ko na ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak na tantiina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarte ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nangyagkan ko na dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival. Aniyan? Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge timbagada pagdiretso Isu dayta ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatag ti abong na. Sheila, iha! Sheila!
baned tinangiluganan da iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nana Lolit, sungbatan nak iti saludsudaken ka. Ket tipud no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha? Amok asan ka dakas sa tao, Nana Lolit. Iso ang mamatiak nga awan dakas anapasamak iti anak ko. Awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay-ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas anapasamakin ko na. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Ta sigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam ken ni Corazon, sir. Katno jak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amismo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ipagyabanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di. Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti kunana. Siriban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agad tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas-gastos sa kaparakan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tayo nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akin ka, Nana Lolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apagpaggadan na. Uwan, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela. Corazon. Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? Ada ka didakas anapasamakin ko, ana? Awan, agkalma ka lang. Awan dakas anapasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas itinakon-akon. Natalgad ti anak ta. Ket awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Ket sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Ket kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As sikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Ti kadi asawam ti dakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit ang Albert. Kalpasan ti tabon. Kayat ko ngagsublikan dito Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadag iti ubing. Sige. Asikasumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritan tanto dayta iti sabali agundaway. Ket manan, makipagladingit Agyamanak, Corazon. Nasayaat nga rod no awan dakos napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka, sangit. Kita man talangam ita. Kalata kimutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom, ada may sapay anamuak. Anya dayta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha?
Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Ama pan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayo na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulin dak kadi iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ugali na. Awan pa nagbaliw na. Kana amak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jak met kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert. Awan sabali a pabasulan ni Sheila itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namila iti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. No jak man laag pakita iti panakalamay iti asawa na. Alang rod, agpalaskan. Tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam. Ni ka di Albert, tamay sa itan abalo. Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti nakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat, anya nga ro ti pampanunutam. Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasay-sayaat ka no siya ka mismo ti mangaywan ka dagiti anak mi. Katuan mo't, nasayaat no kasta. Ay ngam, sika ti mangudang iti dayta. Sayang mat wag supliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda, ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Aperas namas na o kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang boss? No di kat aggayem da. Ay kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya di kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam boss mo. Adi mo mapanawan, gaputa na singpet da. Wen ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi iyapan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito'y tibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagpartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod, di tay maibaga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kastoy ti wagas ti pupusay na. Di tay amudag iti pagteng iti biyag tayo. Sayang, abalayan. No kumata na sayaat nga asawan ni Sheila. Naragsak da kuma kini Albert. Kasta mo tinamnamag idi gambidot gayam. Gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod.
Saanen ang maisubli tinapalabas? Nalpasan ti tabo ni iho. Wen, papa. Adda na sa kanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen, papa. Agpakuyugaken kwa na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pariko ti anak mo. Ngamin, nasayat at tao tinangibatsan na. Wen, papa. Kat pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat ka nga ruden. Taytay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinangibatsam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen? Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko? Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwak la di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Ngaben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta, ti ubing nga ubba idi ni Amanda ang nakitak, kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir? Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seleda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir? Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken kwa na. Dayta ti pudno anak pasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apudno nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to iti napasamak. Ken, Lolit ti pudno anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Jak matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan, tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na ti inararamid na. Kan naimbag, tas sikat tinang ibatsan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo atao. Wen, inaiwanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni Baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kat kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga taan nasaysayaat no agyan pailaang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela? Umay munto sukunan ti ubing, iti sa bali agundaway. Ngam saan kumapay nga ita? Ay, jak ni namnama, nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di, nga oray siya, kat kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan kwa na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kwa na ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kwa na ti anak ko? Gaputan na wayalat ta nga umay ije balay. No addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pa'y lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pa'y kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bale? Tasaan ang mabaybayan ti anak mo? Nga anak ni Muten. Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, nurabi aldaw para kan kuana. Ngamno iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputan nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di? Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita a lunch break. Ariglado. Day talagayam. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na iti panag-video call mo.
Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisom. Ah? Kapatawan dakas pasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amamom day ta, Danny? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kasta gayam. Kat, anya nga iti imbagam kankwana. Agawid ka kadiitan iti Pilipinas? Saan pa? Total, basit lang na panawan. Malpasan ti kontratak dito eh. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, jak pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, Saan ko aplano ti makisinnublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Nga mamati ak, da kayo. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Diyak kayat pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, Saan ko aplano ti makisinnublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging gaita. Ngam, saan kon akalikaguman ti panagsinnublian mi? Ha? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akalikaguman ti panagsinnublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpaiso ti pasama kanya. Saan ta anam namaan nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanaping tasmat. Kan saan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la day jay iti 42. 46 kano, kunana. Ket, kasanon, numaya dayo kadata ti ubing. Anya ti aramidam? Ha? Danny? Ay na, honey. Saan ka ngagsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. Uwan. Kasta ti pampanunutak, honey. Day talaang tamalidayanak. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaaddaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat nga men kat dinigos mo. Iso aday ta,
Naimas titurog na. Wan nga rod, nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka ka di ita, kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, nana? Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupes. Diyak kayat, nana. Basta mang namnama amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay lako mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da baby Anghela kan Ma'am Amanda. Kabsat milay. Ay, wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakareeng no iti rabi kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni baby Anghela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert, akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng, taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat, tas sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat, tapno sanda ka nung agin na dayo nga agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to na alaon ni baby Anghela. Di dapay lang amin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-addan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinam. Honey. Narigrigat no dumakdakal ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-addan ang nasakit. Anya mo't din. Kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni baby Anghela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon, amasaktan materik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna day ta, ngamkit di. Nawaya tayo amang sarongkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da, tapno sarongkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo adayo ti lugar da, ngam awan parikot iti dayta. Wen man, sir, mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda, taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwami ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalabit a kasta. Anya mo't din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni baby Anghela, nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgura, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impatagyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yuman ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumwartan dito'y silid. Agur-uray yung Albert dita salas.
Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo ije lugar da korason. Itikas ta. Ammum tunti pang pasyaram ka ni Baby Angela. Sana bale. Tamukmatkit di ti lugar da. Uwan, honey. Uwan kunam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni Baby. Tarumwartan dito sa led. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ugbak ni Baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang ngan tinagdrive itilugan ni Papana. Kat surutan tayo lat tayo daa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da korason. Isuasaan tayo amayawawan. Namin ano kami na napan ijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung timangub ba di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, Nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ani Ma'am Amanda ti mangubba, kabsat lolet. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko akwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Nangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Alang road baraw. Kitagyaman na. Da kayo latan ti makamo kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Tanya ngay. Kat kastoy ti kayat di korason nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Tutal, umay mumutla itasar sa rungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni korason baraw. Adan ka duamay ang mga iwan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagari, Nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, Nana. Italagdala ko man kanyak ni Baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluwakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sa nabale, tada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Alamam, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agan-anad ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sandak apakadanagan. Tanasaya ti kasasad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot. Takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag. Tasyak timang tangdan. Albert. Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali agundaway. Tapnosan ka mataktak. Bye. Bye, Albert. Adon dagiti ginatgatang ko apara kadagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikati makam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert te tangar aramidam. Isungain nga to na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadagiti anak na.
Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpa-share kayo iti ayan dagiti singin, Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wen, nana, dagasan kanton ije balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kaming to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabten ni Albert iji airport. Nasayaat mat no kasta. Takayat ko amakita kan maamam mo. Medyo nabayag iji abroad, Wan nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na. Tiing grande akalaysada. Upate na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka di ti plano mga sawa manen? Urayak ni Corazon, papa. No saan tumutlang ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa, pay. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinublian ka, akalaysa kayon. Tapara da ita itinaragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo, no kumpleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka di ti may ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysana day di Sheila. Ngamda ka labidot day jay. Saan anaragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak matlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laan. Sana day tatinaskan kanyak. Gaputan na kaamiris akon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan, taing kaagdigusan. Amangan numala daw ta iti kalaysan ni Albert. Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka? Ay, di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakward. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabalin na kasta. Ngamin, doon abulan adyak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Daraayan tapay ti kalaysa ni Albert. Ikari Corazon,
Saan kanto asaktan? Ayatan kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta para iti pagsayatan ti pamilya ta. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknang. No awan ayat iti kaunggan. Albert. Dayta ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata. Kayat na asawan. Naragsak ti pamilyata. Ken inayon tamatten ti panagtalagta iti tunggal maysa. Wena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Agbayad iti nangina dagiti nagarabkan ka iti kasoy, tatang. Anya ka di day sasawom anak mo. Baso dagiti agbambanti di pagbaludan dito nanang. No kumadida binibayan ni tatang. San kumagasto di napagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso antay, katawan ko mati papabaslom. Ken basol damanan. Gaptay baludan ni tatang. Anak, awan basol ni tatang, nanang. Iso lang tinsuro na dadawalot pa nagtakaw eh. Rubang ka di dahi dyan naramid da, nanang. Alaston anak ko, di mo panunutan di palabas. Ako nang nga awanan di ama, kat mga barunan ta. Nanang. Anak, di masakbayan ko matipanutama. Kasta mayagda, saan atin na palabas? Basta nanang, agbayad itinangin na tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apay di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Kumagtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awang trabaho. Agaw awid akmat tapno umay kayo iwan. uwan tatang. Kahit agsingsing pata, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Kahit di mo pagungungtan ni anang mo. Nuda kayo lang ti agbati ito'y balay. Uwan tatang. Nasayahat no kasta, anak ko. Ngamamin apang magbagakan ka. Tatubeng nga amo na adungag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Uwan tatang. Laglay pagto amin dagiti apang magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pag-aralan. Apay asan sumungbat. Rimwar na ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Malami isti bagi na! Nanang! Nanang! Oh, na yan, nanang! Abay, pinanawanak! Kada kayo lang tikad kaduang agbibiyag! Saan ka di nga dasakit inam iti puso, baro? Nana. Mga nun atake iti puso, idinadanon mo nakadasay. Apay, akastoy, nana. Apay. Rafael Baro. Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. Pati karang tinakam mo, Baro. Saan mo ba itada ito'y? Saan ka baybayan? Agyamanak, nana. Tatang, may
May ibusan dagiti tarak tayo a manok. Pato kasada kalding. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu tatang. Ay, narigat anak ko. Awan tigawa tayo kadakwada. Ay. Aganos tayo anak ko. Tinapatag, anda tayo asaktan. Lugi tayo mo tatang. Ang dakal a perwisyo ito kada tayo. Agasin nyo, isuda ka na yun di may ranrano dadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ult mo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mo siguro ang mapatamak dayta, anak? Sapay la ko mga tatang. Sapay ko ma. Rafael, anya ti planom itibig mo. Agiskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko maipamaysa at panunot ko? Anya? O, nana. Ngam saan nabale? Panunuta ka na imbag. No anya nga paisuti kaya't ko mapasamak itibag ko. Sipod na ulila ka. Siya kun inagbalin nga makan inam, Rafael. Kaya't kukumaan na saya at matipagbana ka, baro. Nana? Kan nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Isa pang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyak mo. Nana, kat agyaman aktipan ng ipatag kanyak. Wan, barok. Patpat gan kaunay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidak sa nusang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawata, nana. Darasam taglabaruena. Ang mga nagdamanan dagiti gupo ti lalaki kat maabutan na ta dito eh. Ay, awan nga rod, Lingling. Mabutbutan nga. Nga rod, kaslawan mo ito waya-waya tayo kapo iti mapaspasama. Nga rod. Kasnuwatan, no kastoy aginggat gana. Kasanon tibiyag tayo. Tsaka mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akstoy mo ito dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat numaaw da iti kanan. Dagi tarakan kan mula tayo ti pagiskitaranda. Kat ba tayo ti nakakaasi. Wan nga rod. Saan lang na minsan nga inalada dagiti mula kan tarakan mi. Awan na balian ni tatang. No di, intulok na tananga alang dagiti group ti lalaki. Kasday nga taa ka na yun, eh? Yak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Takpating gamot ang daytoy ang mapapasama. Tatang, mabut-buto nga kung iti mapaspasamak dito lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo ama ano? Kasano no kastoy akana yun? Kadumtang to ti aldaw. Makasalaw tayo kadagiti daks at tao. Kas itinakunak. Saan tayo aman ano? No saan tayo alablabanan? No adari mabalin tayong itid kadakwada. Ipaay tayo atan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng amen. Sapay ko nga tatang. Tadyak kaya't adumtang to ti aldaw. Ama po ka tayo ti amin. Gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun perwesyo. Nga itadag iti tulisan dito'y ilitayaw. Kabsat istong. Ay, wen araw, kabsat punsaw. Lumaban tayo. Amang no di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman man tayo laeng nagindag dito. Wen nga raw. Kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing ken dagiti babae amadangan. No bilang taaglaban tayo. Ay, wen nga rod kapsat. Isanasay-saya at siguro magulimag tayo latan. Tapno saan tayo nga an-anwan. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon,
Lukas toya na yun. Saan siguro, kabsat? Mangpanunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo saan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo agdardara sudaws. Tapno saan tayo ang maisagmak. Eket, wala, kabsat. Luningning, awan ka di plano maapumanaw dito lugar tayo? No daduma, kaya't ko di pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito eh. Kasladyak mo't lang kabaulan. Apay? Diyak kaya tapanawan dananang kandatang. Tano pumarawak, awaton kadkadwada. Buwan matkit di, Diyak tumatla kaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumataang ti kanayon ko apampanunutan. Nalikat nga agpaiso. Iso nga anos talat. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rod luningning. Sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kas naunag ti pampanunutom. At dala pampanunutak na. Anya dayta. Ibaga mahabarang matulungan ka. Ibaga to? Apaman ang makapagdesisyon akon. Ha? Wana na. Sigurado ka kadi pagsayaatan dayta, Barok. Wana na. Mala, panunutom ang naimbag. Kat ibagam to kanyak no anyam dayta planong. Wen, nana. Anya, di mawat man itibagas dagitawan serserbi at tao tatang. Shhh! Di mo pisaan una, anak ko. Amang numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapaumamot tanday paaramid da. Aung ti mabalin kayaw, anak ko. Anyay, kat dito'y matlugar tayo tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo nga mina kadagiti panak bagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang? Agan-anad ka kiti, anak ko. Di ka unay agpairuyos iti guam kadakwada. Amangan kidimat, dayta ti pakaisagmakam. Adugaya manan dinapukaw at raken tayo di na minsan alawas kabsat ponsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inalad amanan iti dadakal at raken ko apato. Ay, unay matagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da anat natang tinala da. Ay, uwan nga roda. Inranada idi kapipigsaan tibgiyaw. Dinundawayan da, te kaawan dag ti akin mula je talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan na rod kabsat. Ngam narigat mat mamakirangat tayo kadakwada. Tanda na pasamak idi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Kaputawan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amnan abadum itibag. Nakapagdesisyon ako, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagtibilin ko ka. Wan, nana. Agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. At siguro dagiti sapulak dito kabakiran mo tinadanon ko. Sapay ako ma. Ta sa anak amapay. Kat mabirukag ida.